Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sam'un, sifat yang ke-11 yaitu adalah sifat sama'. Sama' artinya mendengar, mustahil tuli. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Nah, jadi kita malam ini insya Allah memandir sifat Allah, sifat kesempurnaan Allah adalah sifat sama, sifat mendengarnya Allah. Dalil akal, tadi dalil Quran, dalil nakal, dalil akliyun, dalil akal, Allah tuh maha mendengar. Dalilnya apa? Dalilnya kita mendengar. Dalilnya di dalam Al-Quran, faja'alnahu, Allah kami jadikan, ujar Allah, hu akan manusia, sami'an basira, kami jadikan manusia itu mendengar dan melihat. Nah, jadi kita nang hadir nih mendengar, dan nang kita hadir nih melihat. Jadi kita mendengar, kita melihat, dalil Allah Ta'ala tuh maha mendengar, maha melihat. Karena kada masuk akal kita hanya mendengar lalu Allah tulilah. Kada cocok. Dinta. Ini kira-kira, bukan kira-kira lagi. Kursi lawan tukang kursi, mana haratnya? Kursi lawan tukang kursi, mana harapnya? Pasti harap tukang kursi. Coba akan pian memadahkan taharap kursi, terabang kursi. Kamu ya Allah. Khalik lawan makhluk, mana harapnya? Pasti harap khalik. Kita hanya makhluk mendengar, kita hanya makhluk melihat, kok masa Tuhan tuli? Jadi dalil akal kita aja, nah akal kita aja nyata banget Tuhan tuh pasti maha mendengar. Mengapa gerang kita makhluk aja mendengar, kok masa Tuhan tuli? Berarti taharat makhluk pada Tuhan. Nggih. Jadi taharat makhluk di dalam Al-Quran, faja'alnahu, kami jadikan, ujar Allah, hu akan manusia, sami'an basira, manusia itu mendengar, manusia itu melihat. Nah, cuma ulun lihat di dalam kitab ada 3 keistimewaan mendengar lebih abdal daripada melihat. Dinta. Ini umpama. Kira-kira mana hakunnya yo? Bahakunan. Mana hakunnya? Picak tuh ya buta. Buta cuma mendengar. Lawan tuli cuma melihat. Pilih mana pian? Kada hakun kada duanya. Nyata banget. Nih, ulun ulang. Nih anggaplah memilihkan orang. Kira-kira tanyaman hidup, tak inting hidup. Kira-kira ada orang picak. Orang tuh buta, cuma inya mendengar. Lawan saikong, orang itu melihat, cuma tuli. Kira-kira pilih mana pian? Hakun picak mendengar atau hakun tuli melihat? Berarti kada mendengar. Nggih, kada mengalihi orang leh. Cuma orang ketawa kada umpat. Kada hakun kada duanya. Nggih, dengarkan ulan. Kita malam ini belajar sama. Ada kaidah. As-sam'u abdalu minal basari. Mendengar itu lebih abdal dari melihat. Nah, berarti langkar mendengar daripada melihat. Baharatan toh, harat mendengar daripada melihat.
ada tiga alasan mengapa mendengar itu lebih mulia, lebih abdal, lebih asyraf, lebih abdal, lebih harat daripada melihat. Jadi as-sam'u abdalu minal basar. Nomor satu, pendengaran lebih abdal daripada penglihatan. Nomor satu, Allah mentakdimkan sama hanyar besar. Mentakdimkan tuh mendahulukan. Jinguk Quran, cari Quran, bukai Quran. Pasti Allah mendahulukan kalimat sami'an hanyar besiran. Wa kana Allahu sami'an basira. Berarti sami'an dulu hanyar disambet Tuhan hanyar. Jadi basira itu tadudi. Allah mendahulukan kalimat sami. Berarti menunjukkan Allah mentakdimkan kalimat sama, Allah mendudikan kalimat besar. Berarti sesuatu yang terdahulu itu dalil menunjukkan mulia daripada yang terdudi. Berarti satu, dalil pendengaran lebih mulia daripada penglihatan. Dalil yang pertama, Allah mendahulukan lapas sami' daripada lapas basir. Lawan kita rasa juna, kakanakan lahir tuh mana dahulunya mendengar lawan melihat? Ayo, bedulu melihat lah guru, langsung beruku berarti. Kakanakan lahir. Kira-kira yuk mana dahulunya mendengar lawan melihat? Mendengar sekolah. Buktinya apa buktinya? Manangis itu dimuntung. Buktinya diajenakan. Ya kalau diajenakan kalau. Nah, jadi kakanakan lahir tuh belum lagi diukui. Kok belum laginya. Kadipinandu laginya. Jurang bahari sehari sapajar mulai melihat itu nah. Berarti pemulaan sekali-kali kakanakan lahir itu pasti mendengar dulu. Basir bedudinya sami dulunya kakanakan cocok diajenakan han ajen ta. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, man ulida lahu mauludun. Man siapa orang? Lelaki kah bini-bini kah? Ulida yang diberi anak, lahu bagi itu man, mauludun akan satu anak. Lelaki kah bini-bini kah anaknya? Dinta. Napa? Fa'adzana fi ujunihil yumna. Lalu inya ajenakan di telinga apa? Telinga kanan. Wa aqama fi ujunihil yusra. Dikamatakan di telinga kiri. Dinta. Nyatakanlah anak lelaki ke anak bini-bini. Dinta. Jadi kita harus alim, harus berilmu. Jadi kakanakan lahir itu adab kita jadi kuitan, adab jadi kita orang tua, sunat ma'ajanakan kakanakan hanyar lahir. Ajan di telinga kanan, kamat di telinga kiri. Napa padilahnya? Jawabnya man ulida lahu mauludun. Jawabnya lam tadurrahu ummusibyan. Maka tidak memudaratkan akan itu kakanakan oleh ummu sibyan. Ummu sibyan itu apa? Di kitab itu jar tabiatun minal jin. Orang bahari menyambat sawan. Pernah mendengar sawan-sawan? Anu jar sawan kakanak tuh manangis ja kada ampihan tuh bisa kana sawan. Disusui sudah nya kakanakan menangis tuh barangkali ada juga sebabnya. Kada pasti juga pang karena ganggu jin lah. Jadi punya kakanakan menangis tuh rajin ima-ima haus disusui, imba disusui ampih inya. Hampir-hampir kakanakan tuh menangis tuh anak penyusu bang. Ya setumat haus inya. Sumpali dudut, sumpali anu ranai. Itu panggawin kakanakan tuh. Atau bisa juga inya menangis gara-gara buritnya besar. Bakamih kah, behira kah, gantiakan anunya popoknya. Menangis juga inya atau inya masuk angin. Ya kalau ini minyak angin dikasih itu nah itu bisa menangis. Nih disusui sudah
di minyak angin ini sudah, diganti pampresnya sudah, tetap aja menangis. Nah, boleh jadi Sibian, boleh jadi diperiksa salahnya salim bade maigot. Itu lain Sibian ngarannya. Sawan orang beri menyambat sawan. Dientu sawan. Jadi sawan itu nah oleh karena itu sunat di ajan naka. Nah jadi ajan nih pian masya Allah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab al-adzan aman. Al-adzan amanun. Aman apa? Pikul lima yakhafu minhu. Azan itu suatu keamanan pada sesuatu nang ditakutkan daripadanya mak. Punya nang apa aja pian rasa takutan ajan ha. Takutan tuh karena al-adzan tuh amanun pikul lima yakhafu minhu. Keamanan pada tiap-tiap sesuatu nang takut seseorang daripada itu mak. Manusia ini kan terdiri daripada 4 unsur, 4 anasir, 4 elemen. 4 elemen tuh api, turun ke bawah angin, turun ke bawah air, turun ke bawah tanah. Jadi terkadang ketika kita banyak menggawi maksiat, terkadang yang menghantam kita tuh kita juga min wa ila, dari kita kepada kita. Ya kalau from lawan to bahasa Inggrisnya. From itu dari, to kepada, min wa ila. Itu juga bahasa Inggris tahu 2 buteng. From lawan to, lawan no, lawan yes. Nah, gitu. Kita ini kan dari ada tanahnya, ada airnya, ada anginnya, ada apinya. Oleh karena itu ketika manusia banyak maksiat, nang menghantam tuh 4 juga. Keapian, kebanjiran, puting beliung. Nah, beliung aja kana, apalagi puting kana. Puting beliung aja kana. Kayak apa puting kana? Nah, tercabut rumah, puting beliung aja. Kemudian apalagi longsor gempa. Kan longsor gempa itu kan tanah. Jadi munyata dapat nang 4 nih, ayo pang ajan. Ingatakan kaidah al-adzan amanun pikul lima yakhafu minhu. Oleh karena itu munya ada orang keapian sunat ajan. Naik ke atas apa? Rumah ajan. Allahu Akbar. Nih kadang naik ke atas berarti lanjang. Ada tuh orang beheri sama itu. Berarti lanjang. Anu jar supaya hantu api takutan jar. Itu khurapat gitu tak. Jangan kada bully habis orang kada menuntun api, menuntun nang beti lanjang. Ramai kalau anu jangan beti lanjang, jangan. Dede orang bawa ajan ya, bawa ajan. Karena ajan itu keamanan daripada api. Bawa ajan. Yenta. Bahkan abah guru sekumpul malah jari kita ambil batu 7 biji, setiap biji baca ayat kursi, tukunakan ke rumah yang kebakaran tak. Setiap biji ayat kursi supaya jangan malalar inya, supaya turun inya. Jadi ajan. Bahkan ada kegampangan kebakaran pian ya Allah ya Rabbi. Yang maras tuh pundukan habis kitab. Mulai tahun berapa sekolah? Ya Allah. Dintet. Duit jujuran habis juga. Apa nak kawin? Bahkan ada kegampangan pian kok orang sabar habis. Kemudian selamat beritaan amin. Nah, dinto jadi ajan. Sama angin. Jadi mun ada nang puting beliung tadi ya. Nang berputar-putar tuh nah. Apa arah ke sini? Cobaan pang bawa ajan. Nya beliung seorang. Nya asli beliung. Bawa ajan. Nah dinta. Jadi bahari kayak di hulu sungai. Di hulu sungai itu kan di belakang rumah tuh asli lapangnya. Kadada nang pohon, kadada rumah berlapis-lapis. Kalau ada pohon rumah kan otomatis angin tuh kadang menghantam rumah seorang salajur. Ini di belakang lingai. Tahu juga di lingai. Jadi punya ada nang angin tuh
Ya nang bahari itu kuitan jendela di sebelah, nang anak di jendela, ajen dipanggil lungkang di jendela tuh. Allahu Akbar. Nah gitu nang bagus. Ini kada orang bahari apakah di manakah? Cari parang panjang cucuk ke dinding ke tawing. Orang bahari sama itu ditatingi lading supaya hantu angin tuh buka. Tuh sama beti lanjang sih sama. Ini apakah nang lading dicucuk ke dinding tawing tuh orang tua bahari. Ulun ingat banget lagi kekanakan, julun apa dicocok? Ada bapak ajar, syaratnya aja. Syarat anang angin beliung, dicocok lading tuh ke dinding tawing. Itu orang bahari, itu mirip beti lanjang mirip. Itu mirip. Jadi ajan aja ajan. Jadi insya Allah rumah tuh kada kana. Nah dinto kada kana. Sama banjir kah? Nang apakah bau ajan? Nang kayak tsunami di Aceh. Taliyong kalau masjid tuh lah, masjid apa itu? Masjid Aceh itu nah. Kada apa? Baitur Rahman guru lah. Nah dinto kada banyu tuh besisihnya nah. Han masjid kada gampangannya dasar. Nya kan masjid tuh tempat orang sambayang, tempat orang ajan. Jadi mun ada apa-apa kita buka ke masjid, ketika banyu datang, ayo ajan munya kawa samisgitan ajan. Cuma bebinian jan umpan. Bujuran pandir ulun tak. Bari ulun ingat kita di Martapura ini tahun 2000 berapa yuk. Dulu ulun jadi santri, masih bujang, santri masih sekolah. Dulu gampar dulu. Bendungan Riam Kanan bungkas. Ada yang ingat lah 2003 kah? 2006 lah. Berarti Mbak Abah Guru meninggal ya. Ada bahari omai pen pundukan pian padanya ke Bani Ahdal buka. Ada nang ke Al Karamah. Ada nang punya buka tuh Pak. Seorang aja dia tinggal di asrama. Kan punya bungkas Riam Kanan tuh. Selesai. Punya selesai ya. Ajan. Bawa ajan dia. Mudahannya beliungnya. Nah jadi ngatakan tuh punya al azan amanun pikul 5 yakhafu minhu atau gempa. Ulun ada melihat di HP nih kan ini zaman HP tuh ada orang kafir wawancara lawan orang Islam di hotel sakalinya gempa. Nah gempa orang kafir tuh pian punya gelisah bang orang kafir kada iman lo dah. Nah besungkop di bawah meja. Orang nang beriman tuh Allahu Akbar. Nah beguyang ya nah beguyang. Nggih, beguyang kada lawas ampih gempa. Itulah keistimewaan umatnya Nabi Muhammad. Jadi sama ini aja apa aja nang sesuatu nang ditakutakan bawa ajan. Bahkan di kitab Fathul Mu'in I'anah Talibin itu kucing tuh nakal, macal, nah apakah maigut bawa ajan di telinga kucing tuh nah. Bujuran itu mengusir nang kada baik di kucing. Bahkan ulun lihat di dalam kitab sunat ma'ajanakan orang kesurupan. Bukan kesurupan lagi lawan orang nang panyarikan bemamai itu. Laki bemamai ajan bini. Insya Allah bisa betampilingan. Itu maksudnya tuh ajan para gamat aja bang Allahu Akbar. Dinto paham mai laki jangan bemamai. Berarti kan ada syaitan di awak ya Allah. Nah itu di kitab bujur tuh. Itu bujur. Ulun hanya paham mengapa orang musafir sunat diajanakan lo umrah berhaji sunat ternyata jar al adzan amanun lil musafiri hatta yarji'a. Orang nang ajan di belakang orang musafir itu jadi keamanan orang musafir sampai inya bulik pipi itu selamat pulang pergi. Bahkan ada kegampangan pian ajan ya nah. Cocok kayak orang bahari orang tulak haji, tulak umrah tuh ajan tuh amanun jar lil musafir hatta yarji'a. Cucuk akan lahir diajanakan supaya jangan diganggu umusibian garis miring sawan garis miring jin bebinian. Itu di kitab tuh amanun ngarannya. Mudahan paham insyaallah lah. Salah paham.
Nah itu pang barangkali lah orang meninggal tuh nah ada kalau nang langkar tuh sama ini mayat menggiring ajan, kada ajan menggiring mayat. Jadi nang langkar itu jam berapa ajan? Nang kayak abah guru kalau bahari anu asar kalau pas ajan apa? Ajan asar. Jadi kan mayat menggiring ajan, kada ajan menggiring mayat. Kalau ajan menggiring mayat tuh pukul 2 ajan. Bolehlah ada yang membuliakan kias ke melahirkan, kias orang musafir. Kan musafir tuh sing bulikan tuh. Punya bulik bahaya. Artinya harapan sama ini mudahan sidin masuk kubur aman. Mudahan paham. Jadi kita kada menagur juga, nggih kada menagur juga mun ada umpama kipayah, umpama jam 2 lalu mayatnya dimasukkan ke dalam kubur, lalu ada orang ajan kada usah bekalahi jan. Jangan ajan, arah ajan kada apa-apa juga. Ini dikubur betampar sama masalah ajan aja dibahas. Paham ya kalau lah nang langkar tuh mayat mah menggiring apa? Menggiring ajan, kada ajan menggiring mayat. Cuma barangkali mun ada orang ajan kias kakanakan lahir, kias ka orang musafir, harapan sebuting mudahan aman dikubur. Nah sama itu paham insyaallah lah. Nomor 1, nomor 2. Nomor 2, pendengaran lebih abdal pada penglihatan. Mengapa? As-sam'u syartun nubuwah wal ilmiyah. Mendengar ini syarat kenabian. Karena nabi itu kada boleh tuli. Cariin nabi, mulai Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad. Berarti menunjukkan as-sam'u syartun nubuwah. Mendengar itu syarat jadi nabi. Karena nabi kada boleh tuli. Munya tuli ngalih kena orang betakun hukum. Hah ajar. Aku ampih dia tuli. Jurang di mana berubat? Hah ajar. Berarti masih tuli ngarannya. Beri maras. Aku ampih dia tuli ujar. Jurang di mana berubat pian? Hah ajar. Berarti tuli masih. Bepada ampih. Ngalih juga. Paham ya kalau? Nah, dinto. Yang kedua, wal ilmiah, syarat jadi alim. Tiring. Orang tuli kademu alimnya. Karena ilmu itu datang di mana? Ini nang hadir nih, Bapak berdengar lah. Berdengar berarti dalil menunjukkan as-sam'u syartun nubuwah wal ilmiyah. Bahkan ulun ada beberapa terdapat orang tuh buta cuma mendengar lah. Ada nang hafiz Quran, hafal Quran nya, ya Allah ya Rabbi, kita nih melihat jangan Quran juz amma aja dihafal. Jangan juz amma surah nang pindik. Ya kah? Kisarul mufassal. Kan Quran itu ada mutawal, ada mufassal. Surah panjang ada surah nang mufassal tuh tumat surah, satu mat surah, pasal dengan bismillah. Nah, mufassal tuh ada 3, ada tiwalul mufassal, ada wasatul mufassal, ada kisarul mufassal. Kisarul mufassal tuh ya mulai wadduha ke bawah. Orang bahari nyebat surah pindik. Itu din kita bisa kada hafal. Untung ada tarawih, mulai alhaqumut takasur. Munya tidak kata hafali. Nggih, mudahan anak cucu ada yang hafal Quran. Amin ya Allah. Mudah-mudahan amin. Orang buta aja ada yang hafal Quran. Kada saikong berdua orang buta hafal Quran. Nggih, di benua ulun ada buta sih dia. Buta orang tahfiz Quran. Mengaji lawan guru bahit berabai, tahfiz di berabai. Jadi imam rajin di langgar ulun. Buta orangnya. Jadi ulun bisa menangis tuh pian. Buta hafiz Quran. Saurang berkacamata ya kada hafal Quran juga. Paham? Ini menyinggung diri kada menyinggung nang pian berkacamata. Paham ya kalau anu nih merasa-rasa gitu. Nah, artinya mengapa orang tuh buta tang hafal Quran saurang mendengar lawan lilihatnya ya kada hafal. Jadi kekuasaan Tuhan juga lah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab banyak ulama-ulama itu buta. Cuma nya mendengar alim-alim pinta.
Siapa yuk diantaranya? Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad itu di manakib ada yang madakan 3 tahun, ada yang madakan 4 tahun. Sidin karena penyakit kacacar. Dinta kacacar napa tuh ngarannya ta? Lain kacacar banyu nang taharat sedikit. Kacacar api lah. Nah, dinta nang jar urang bahari anu berebah di kulit daun pisang di minyak lamaki dahulu. Minyak kain ini merikit. Merikit lain kacacar banyu. Kacacar api itu, bedenur rupanya karena mata buta Habib Abdullah Al-Haddad. Lagi kekanakan buta, mama nangis, mama Sidin menangis. Jadi ujar guru Sidin jangan takutan, karena ulun menjaganya menggaduh. Ternyata dasar bujur alim Habib Abdullah Al-Haddad alim. Buta mengarang risalah muawanah, nasaihud diniyah, nafaisul ulwiyah, sabilul iddikar wal i'tibar wal iddikar. Banyak karangan Habib Abdullah. Buta mengarang kitab. Iya apa kisahnya? Bahkan ada satu riwayat, ada seseorang murid jadi tabarukan datang beilang sama Habib Abdullah Al-Haddad, belum kenal nih, jadi beilang. Rupanya terlintas di hatinya nih, buta nih, kenapa jadi buta nih, bisa alim ha? Kayak apa membaca kitab? Membaca kitab tuh kayak apa? Orangnya picak ngalih lo belajar tuh. Rasa kada mungkin sih dini alim. Ujar nang hadir nang beilang nih. Tak itirat di hati, terlintas di dalam hati. Rasa kada mungkin nang sidin nang diilang ini alim. Orangnya buta. Jadi waktu itu besorong kopi. Sorong kopi ini asli kopi, lain kopi bercampur susu. Kalau kopi bercampur susu putih timbul ada putih hirang. Kalau kopi tunggal hirang. Rupanya ketika timbul i'tirat sama itu, hendak meminum kopi, jar Habib Abdullah Al-Haddad, wahai Fulan, jangan diminum. Jangan diminum. Napa Bib? Anu buang tuh lalat di dalam kopi ikan. Buang lalat di dalam kopi. Lalat tuh warnanya apa? Hirang, tajun di mana? Di kopi. Nah, nang malihat aja kada tahu. Ampun diri dah lihat. Sakil dijinguk dasar bujur ada lalat. Ya Allah ya Rabbi, hari itu langsung mencium tangan Habib Abdullah Al-Haddad. Ampun Bib, ampun ulun mah iktirat pian bipai. Ulun mah iktirat pian han buntong. Cucuk Al-Haddad, Haddad tuh artinya orang yang tajam diisi hati. Bujur mata kada melihat, cuma hati melihat. Kalau kita mata melihat, hati kada melihat. Baiklah. Nah, jadi mudahan ditolongi kita, amin ya Allah. Jadi alhasil sama ini aja, pendengaran lebih mulia pada penglihatan. Karena mendengar itu syarat jadi nabi, dan syarat jadi orang wali, dan syarat jadi orang alim. Karena punya kada mendengar di mapa hendak hafal Quran, di mapa hendak alim, di mapa hendak jadi wali, di mapa hendak jadi nabi. Oleh karena itu saikung-ikung nabi itu kadada tuli, kalau buta ada Yakub alaihissalam. Mudahan paham? Dua. Yang ketiga, yang terakhir, yang ketiga, mengapa pendengaran lebih mulia daripada penglihatan? Al-quwatul as-sami'atu, al-quwatu as-sami'atu tudriku min jami'il jawanib. Penglihatan, pendengaran. Kekuatan mendengar itu ingin memperdapati seluruh penjuru. Bersalahan kuwatun basiroh. Basirah itu kan mata. La tudrik ila min jihatin wahidah. Inya kada memperdapati kecuali satu jihad, wahyal muqabil, di hadapan. Coba kita lihat. Orang melihat empat betakot, ulun cangang ke muka, nah, ulun cangang ke muka, melihat. Punya kita melihatlah di belakang. Nah, parah ya sudah. Melihatlah ulun di sebelah kanan, kada melihat. Melihatlah sebelah kiri, kada melihat. Melihatlah di atas, tidak melihat. Melihatlah di bawah. Yang dilihat ulun pasti ke muka.
6 penjuru mata mampu melihat yang di muka. Mata kada mampu melihat di belakang, di kanan, di kiri, di atas, di bawah. Itulah kelemahan besar. Bidak lawan sama. Bidak dengan mendengar. Kalau mendengar, ada orang bepandir di belakang, kira-kira mendengar kada ulan? Orang bepandir di belakang, mendengar. Orang bepandir di kanan, mendengar. Di kiri, di muka, di atas, mendengar. Kayak pian di luar tah. Mendengar kala? Sekalipun pian kada melihat ulan. Ya kala? Ya kala? TV-nya ada. Jadi kada melihat di luar. Kada apa-apa, kada sakit hati. Mengapa garang? Yang penting pian mendengar. Yang sakit hati itu kada mendengar. Yang ditindak, yang di luar kada melihat lawan ulun karena terdinding oleh musalla, lalu kada melihat, kada jadi masalah. Yang penting pian mendengar. Nengalih itu pian di musalla cuma kada mendengar, berarti guring. Paham ya? Nih berarti dalil menunjukkan as-sam'u abdalu minal basar minta. Jadi pendengaran lebih mulia daripada penglihatan. Kita lihat dalilnya. Firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'. Salah. Tak ke atas. Rancak banget tak ke atas tuh. Mananya? Sama-sama nanya. Firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Amat itu artinya maha, lain amat kawan lain. Maha mendengar, maha mengetahui. Ulun melihat di dalam tafsir karinus sam'i salah satu alfaz. Karin itu kawan-kawan. Kawannya mendengar, kawannya mendengar. Kawannya mendengar, karin. Karinus sam'i salah satu alfazin. Ada 3 di dalam Quran, jinguk Quran. Munyata buat sami, kawannya 3. 1 sami'un alim, 2 sami'un basir, 3 sami'un qarib. Yuk kita paham yuk. Kita paham Qur'annya yuk. Ulun ulang. Mun ada di dalam Al-Qur'an kalimat sami', itu lanjutannya, anu tatayannya, anu kawannya, kawan. Nang kaya ya hayu ya qayyum. Hai kawannya qayyum. Paham ya? Minta inang jul jalali wal nya jul jalal kawannya ikram. Nya samita. Nah, ternyata lapas mendengar kawannya 3. Nomor 1. Yang pertama di dalam Al-Quran itu sami'un alim. Allah tuh maha mendengar, Allah maha mengetahui. Sebagaimana nang ditulis oleh Habib Usman Batawi. Habib Usman Batawi memilih sami'un apa? Sami'un alim. Kada sami'un basir, kada sami'un qarib. Padahal ada sami'un basir, padahal ada sami'un qarib. Mengapa Habib Usman mengambil ini? Karena di Quran tuh paling banyak terdapat sami'un alim. Sami'un alim. Mudahan ketujuh bededengar. Mudahan alim. Nyemunya mau sami, imbahnya alim. Nengalih tuh kada mau bededengar di mapa hendak alim. Paham? Jadi miftahul ilmi itu asam'u. Anak kunci ilmu itu bededengar. Mudahan jangan tuli akhirat. Orang nang tuli akhirat tiring kada katuju gawian akhirat. Nyemunya mau katuju bededengar, insya Allah mau tuh sembahyang, mau tuh bangun malam, mau tuh baca Quran. Hati ini nata gerak hendak beribadah tuh ada. Nang alih tuh cari duit je hidup. Kada mau bededengar. Anu kadedenang menggerakkan al ilmu tu dalilul amal. Ilmu tu pendurung beribadah. Nggih. Anu apa pendurung tu kan berarti gas to gas. Hidup punya kadeda gas kada mau majunya. Nah, dinta. Jadi sami'un alim. Nah, apa maksudnya guru? Maksudnya sama ini.
Allah sami'un alim, artinya Allah mendengari sesuatu lintasan hati. Sama itu dulu debitnya. Karena alim itu kan bukahnya ke hati. Alim itu bukahnya ke mana? Ke hati. Jadi Allah tuh maha mendengar, maha mengetahui. Berarti sesuatu geritik-geritik hati, Allah maha mendengar. Kita jangan coba-coba di hati itu kayak Habib Abdullah Al-Haddad tadi. Jangan ada di hati ma'iktirat. Jangan ma'iktirat, jangan. Allah maha apa? Allah maha mendengar. Kalapahan di pahumaan, kalapahan begawi di kabun, kalapahan duduk bersandar di pohon asam napa nang buah asam tuh halus manis, kasturi kah halus aja tuh lapah menguyak pada maigut. Nggih cuma kada kawaai handak pang lain dia kanyo ganal kan bepala dikuyak ini halus banget, halus dikuyak saya dimakan tuh mah tuntung habis. Bersandar di pohon asam kasturi, di betis waluh, kabun waluh, timbul di hati iktiraf. Nah, Tuhan mendengar geritik hati itu biar kadida huruf, biar kadida suara, biar kadida bunyi, jangan dimuntong, di hati pun Tuhan mendengar. Allah itu sami'un alim dulu. Lalu timbul iktiraf, aneh juga Tuhan nih maulah betang asam kasturi gana betang asam tuh kan kada kau diragap punya kau meragap naik haji dusta sama sekali. Coba ragap nang halus sampai ya. Nah jadi bu untung ganalnya buahnya apa halus buahnya umai ha itihi di hunjuran betes sambil berkipas ya nah kepanasan tang hari bersandar. Waluh tuh buahnya gana mau gana kayak cupikan tuh gana waluhnya. Betangnya apa betangnya halus kan betang halus buah genal nang disandar betang genal buah seharusnya betang halus buah halus, betangnya genal buahnya genal. Terlintas di hati gugur asam kuini tapuk ke kepala, imbah tapuk ke kepala. Alhamdulillah untung kada ganal ya kaganal innalillah paham madir. Kada kawa pu Tuhan mendengar, Tuhan mendengar kada kawa biang kada kawa dawa dintu jua wali lah. Wali itu masya Allah orang kada kawai wali orang wali nih. Nah ini kisah abah guru sekumpul nih siapakah itulah entah sidin kan entah punya ke pasar, sidin membawa duit ke pasar, imbah ke pasar betul tukar entah nukar iwak, nukar sayur, nukar beras, habis duit ihai buli kayak pada pasar. Rupanya di tengah lorong, di tengah jalan taliwati orang berjual kelalapun. Kita Mertapura ini kan terkenal wadainya apa kelalapun. Kalau berabai apam, kalau amuntai cincin talipuk yang bulat-bulat nah cincin talipuk tuh amuntai ta lain itik lain wadainya jadi ano apa tadi cincin talipuk naik ke berabai apam kandangan dudul binuang rempe Martapura kelalapon. Perasa ulun wadah yang paling tua kelalapon. Mengapa? Bauban. Benyol. Nyolnya tuh bang. Ubannya. Jangan sarik Martapura lah. Berarti wadah paling tua kelalapon. Bahkan ada gampang. Di hati nah hendak kelalapon cuma duit habis. Di hati ya. Orang wali ini abah guru kisah. Buli ke rumah. Istirahat berabah ke uyuhan kada lawas bakatok rumah. Assalamualaikum.
dibuka sidin waalaikumsalam masuk kada guru aja di sini aja anu ulun mau unjuki ini na ampun pian oh terima kasih jasidin kada naik kada guru ulun terniat beniat tadi nah dinto sakali dibuka kalalapun urang beheri masya Allah ya abah guru han kun li kama urid akun laka kama turid kun katakan wahai Muhammad aku jadiakan Muhammad andin tuh orang beheri itu nongkon payakon hatap dua bidang hakon kada hakon tetap hadang itu pantun gitu teh paham ya kalau orang beheri masya Allah lain kita jangan geritik di hati dimuntung aja sedikit orang handakkah tukar aja orang nya kada wali itu dintu jangan geritik di hati dimuntung aja sedikit orang wali kan disawat dimuntung di hati aja datang berarti dalil Allah tuh mendengar geritik karena Allah itu sami'un alim satu yang kedua Allah itu sami'un basir Allah Ta'ala tuh mendengar sesuatu yang jauh karena melihat itu kawa jauh orang supir tuh kan paliukan sana melihat sudah cuma kalapson mereka pakai lagi karena kalapson tuh pasti parah ya lah kan kalapson tuh bunyi nang jauh situ ada kalau di kalapson ya lah cuma kalau lampu tuh kalau di apa tuh malam tuh di dim kan karena nah dintanya nya lampu tuh kan penglihatan nah dinta lawan juga di depan orang kalapson malam juga gitu sadiki orang nah jadi bu untungnya anu pendengaran lebih mulia dari penglihatan. Jadi Allah itu sami'un basir. Allah mendengar sesuatu yang jauh gitu. Di mana contohnya ya? Contohnya kadang-kali Nabiullah Yunus alaihi salam. Nabi Yunus lah nang tasbih nang Nabi Yunus. Nang la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minaz zalimin. Kuntu jangan kuntul. Orang kampung kuntul itu kayak kada kabul. La ilaha illa anta subhanaka ini kuntul minaz zalimin. Cucuk kada kabul tuh cucuk. Nya ilmu didengaran orang kuntu jangan kuntul. Jangan tersinggung orang kampungnya. Kada didengar ada sekolah gitu tuh. Hayal guru mendengar apa kuntul orang kuntu minaz zalimin jangan kuntul banyak kita dengar tak astaghfirullahul azim orang hal azim astaghfirullahul azim min kulli dzambil azim la yaghfiru junuba illa rabbal orang rabbul ngalihai kada benahu nang kita benahu nih bisa aja salah apalagi kada benahu. Nah, paham ya kalau bentang? Nah, gitu. Bahari anu sampai yang hajat bahari. Jadi ujar guru manoi santri sampai yang kamat biar. Ada kalau kamat hajat. Assalamualaikum ya rijalal gaib. Gitu lah. Nya kada Allahu Akbar. Nah, tetawaan orang kada sakulah ya tetap. Hanyar sakulah. Beri maras tuh supan saalaman. Ya Allah. Gitu tak. Itu dalil mendengar padahal ditaguk oleh di dalam laut ditaguk oleh ikan non mendengarlah Allah Nabi Yunus membaca la ilaha illa anta subhana ini kuntu minat mendengar sejauh-jauh manusia Allah tetap mendengar mudahan paham. Yang ketiga sami'un qarib Allah Ta'ala mendengar sesuatu nang Allah maha mendengar dan Allah itu karib maha apa? Maha dekat kemudian kita jangan sakit hati nah amin Allah parak kada lawan kita munya Allah parak ayo pangmintai pang Tuhan lain kita hendak betagih-tagih lawan bupati ke rumah bupati jangan alih naik ya kalau rumah sidin bakandang anu lawan Tuhan lawan ya Allah makhluk la haula wala quwata illa billah ulun bekisah lawan makhluk paling bekisah kasihannya lah ikam paling kasihannya lah ikam sabar aja paling dintu orang kada kau menulungi juga makhluk ni kada kau menulungi
Ada nang kita berkisah inya beempe, soalnya tak kisahkan ke musuh. Orang hiri dengki juga. Nah, orang beempe hapus. Ke Tuhan aja berkisah. Ke Tuhan aja berkisah. Allah tuh karib minta. Dinto. Nah, di dalam tafsir ulun terdapat siapa yang ma'amalakan ya sami' ya sami' ya sami' ya sami', ini tasbih nah. Ya sami' ya sami' ya sami' ya sami' ya sami' berapa kali? 500 kali. Khamsumi'atin. Apabila yaumal khamis, hari Kamis pulang. Amalakan hari Kamis. Hari Kamis. Hari Kamis itu yang paling abdal bu untungnya imbah asar. Di dalam kitab Majmu'ul Aurat anu asar itu hari Kamis itu auqatun Fatimiyin, waktu Sayyidina Fatimah. Karena Fatimah anaknya Nabi Muhammad itu setiap habis asar belentak sampai ke maghrib beamalan bebacaan setiap asar. Nabi Muhammad menyuruh. Mengapa gerang? Karena sore Kamis itu rahbahnya Jumat. Anu pelataran. Kan malamnya malam apa? Abah guru pengajian abah guru lalakian hari Jumat lawan Kamis sore. Jadi sekali lagi kan didengarkan orang. Munya hari arba itu doa mustajabat ba'dal asar, ba'da zuhur. Karena di dalam kitab itu perang Ahzab, Nabi kita mengangkat tangan, lalu doa Nabi kabul, angin soba, angin timur, menghancur kimahnya Sufyan, lawan bubuhan orang kafir Makkah, tahambur, pasir gurun Sahara itu tak angkat. Jadi jar Sufyan, belikan kita ke Makkah, belikan. Itu Nabi Muhammad berdoa imbah sembahyang zuhur. Berarti dalil arba mustamir itu orang kafir, arba mustakir itu orang Islam. Jadi jangan takutan di arba. Paham ya? Nah, arba itu yang kabul doanya ba'da zuhur. Lain Kamis. Kamis itu nang mustajabah imbah asar pulang. Nah, jadi dia ngarakan ulun, siapa di sini ada hajat? Banyak kayak hajat beritaan. Ya Allah, minta yang sakit mudahan sehat, yang belum kawin mudahan kawin, yang usaha belum sukses mudahan sukses. Nangapakah hajat masing-masing lah. Napa hajat? Ayo pangpian beamalan hari Kamis imbah asar baca ya sami' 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 itu wahai orang maha apa? Maha mendengar. Berapa kali? 500 kali. Hanyar angkat tangan ya Allah, pian maha mendengar ya Allah, pian maha tahu ya Allah, pian maha mendengar ya Allah, pian maha melihat hal ulun ya Allah, pian maha mendengar, pian maha parak lawan ulun ya Allah, kabulakan hajat ulun ya Allah. Insya Allah kabul. Kan malam ini ulihi amalan kita. Jadi sekali lagi, barang siapa membaca ya sami' 500 kali nggih hari Kamis, apalagi membacanya imbah asar, insya Allah mustajabud dakwah, doa dikabulkan Tuhan. Mudahan paham insya Allah. Amin ya Allah. Nah, ditata. Nah, sambungannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram. Berarti hibzul, nah pengarangnya nih hibzul lisan. Amalan sama itu kan mendengar, nang didengar tuh akwal. Berarti amalan sama hibzul lisan, jaga apa? Pamuntungan, hibzul lisan. Sebab karena Tuhan amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Apa pian di dalam kitab anggota 7 nih, anggota 7. Mata bisa maksiat, telinga bisa maksiat, muntung bisa maksiat, parut bisa maksiat, tangan bisa maksiat, kamaluan bisa maksiat, betis bisa maksiat, 7 anggota ini bisa maksiat. Oleh karena itu neraka berapa neraka? 7.
Mengapa Tuhan mau ulah neraka 7? Karena nang maksiat 7. Paham? Nang maksiat tuh 7. Jadi neraka tuh 7. Dijagai panang 7 ngene. Mudahan selamat daripada 7 neraka. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, dosa yang paling banyak di antara nang 7 adalah dosa dimuntung. Lebih 25 macam dosa dimuntung. Ada kegampangan nih. Muntung ini nyaman pangle. Muntung ini kan kada betulang, halus pulang. Pada di kandang Tuhan dah gigi mengandang lawan bibir. Tatap aja tak keluar. Ya Allah, hen di mapa. Mudahan kita kawa menjaga muntung, amin. Jaga muntung daripada gibah, daripada menyambati orang. Gih, jaga muntung. Apalagi nang digibah orang alim. Buka kitab Bidayatul Hidayah, sarahnya Marakil Ubudiyah. Ujar Imam Ghazali, menyambati orang alim memakai utas emas itu lebih ganal dosanya daripada orang alim nang memakai utas emasnya. Buka kitab Bidayatul Hidayah. Lalaki bolehlah memakai emas, udah boleh. Berarti orang alim itu berdosa. Sidin bercincin, cuma cincinnya emas, berdosa sidin. Lalu kita sambeti, wih guru si Anujar memakai cincin emas. Kita namang gibah sidin tuh ganal dosanya pada sidin mana. Ulun lihat di Fathul Mu'in, gibah itu dosa kecil. Gibah itu dosa kecil, paham? Cuma berubah menjadi dosa besar. Berarti kabair nih. Punya kabair bertaubat. Punya dosa kecil kau aja Al-Fatihah. Andinta. Oleh karena itu kita belajar di dalam kitab Nafahatus Saniyah kan. Ujar Abdul Wahab Asy'arani, mun kita tasambati urang, tuntung tasambat tuh nah. Astagfirullahaladzim, Al-Fatihah. Ya Allah, mudahan pahala Fatihah tuh takasidin. Supaya di akhirat pahala kita jangan lagi dianjur. Sudah dianjur berdahulu Fatihahnya. Baca qul huwallah, qul falaq, qul a'udzu binnas. Nah, kirimakan nanti. Guru belum mati jar, arah belum mati. Kan bahagia. Jadi bahagia tuh ada mahadang mati. Ya Allah ya Rabbi, nah pahala Fatihah 4 ulun sampaikan lawan orang nang ulun kuyai tadi nah. Paham ya lawan dirolan supaya di akhirat kada lagi di apa? Diambil. Itu Abdul Wahab Asy'arani melajari kita. Nah, kada kawa dipatihahi, kada kawa wajib minta halal minta ridha, dua ikong. Ahlul Quran wal ulama, termasuk habaib. Jangan menggibah orang alim, jangan menggibah orang ahlul Quran. Dagingnya beracun bener. Cobaan koyai cobaan. Mudahan muntung nih selamat, amin ya Allah. Jangan menggibah, jangan berdusta. Hidup ini tak kadang ngelihat. Muntung bisa banget mengeramput. Entah sopan kah, entah takutan kah. Lalu berdusta muntung, berdusta. Hendak berai kah, lalu pandir agak tinggi. Madam manangam. Ya Allah. Jadi jaga muntung dari dusta, jaga muntung dari menguyai orang, jaga muntung daripada namimah anjur atar kena orang bakalahi gara-gara seorang, jaga muntung daripada menyumpahi orang, menyambati orang. Nabi Nuh itu artinya nauh. Nauh itu artinya meratap, menangis. Mengapa Nuh itu disebut Nuh? Karena Nabi ngaran sidin Abdul Ghaffar di tafsir. Abdul Ghaffar. Cuma orang rancak menyambat Nabi Nuh. Padahal ngaran sidin Abdul Ghaffar. Mengapa jadi Nuh disambat Nuh? Satu riwayat, ada beberapa riwayat. Satu riwayat sidin tawada anjing kuringan. Tagur Tuhan Nabi Nuh. Nuh, ikam mawada aku kan atau mawada ciptaanku kah? Ikam mawada ciptaanku kah atau mawada akunya kah? Anu tagasut, anu ditagur tuh kan tagasut. Ya Nabi Nuh tuh menangis gitu. Adin
Riwayat yang kedua, mengapa Nabi Nuh itu menangis? Sidin telanjur muntung mendoakan umat celaka. Ya kalau ya Allah binasa akan nang dayara, ya Allah banjirakan, ya Allah binasa akan, ya Allah. Tagur Tuhan Nabi Nuh. Ujian Nabi Nuh apa? Tuhan apa ikan berdoa sama itu Nabi Nuh? Wahai Nuh, mengapa berdoa? Itu ciptaanku, makhluk lain ciptaan ikan mah. Kenapa ikan mendoakan ini celaka? Ikan kan nama ulah mereka tuh. Aku kalau mau ulah, munya aku mau ulah, aku nang patut. Apa gedang hubungan lawan ikan? Nya kada beiman ha. Tagentar Nabi Nuh. Mudahan kita kayak Habib Ali Al-Jufri. Habib Ali Al-Jufri, masya Allah dakwahnya lembut. Habib Ali Al-Jufri itu sama ini, mun ada orang minuman, ada orang maubat, orang tuh maksiat, orang tuh kada sembahyang, tato kiri kanan, Raja Wali lawan naga, kiri kanan tato. Sidin memandang sama ini, Sidin nang dipandang Sidin, di hati orang itu pasti ada al-imanu billah, pasti ada di hati al-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iman itu intan. Jadi mun ada orang beriman cuma minuman, ada orang beriman cuma maubat. Habib Ali Al-Jufri melajari dakwah lembut nang kayak apa? Jangan memandang inya mabuk minuman, nang dipandang inya beriman, inya umat Nabi Muhammad. Jangan dicelanya, punya dicela misalkan berjauh. Tujuan kita apa? Intan tak cabur dilicak, jangan diwadah, ambil intannya bawa ke keran. Nah, di apa? Dibasuh, hilang licaknya, timbul kita nilain. Munya melihat orang minumannya tuh, bang kada ingat kada melihat inya tuh umat Nabi Muhammad. Ya nang bungul bangsa satu ekor, habis tuh kamusnya habis. Bukit Kampang kurang ajar tuh habis. Di mapa orang hendak bertaubat, kitanya panyarikan. Mudahan paham. Orang nguntung nih ayo pang belajar, jangan mau wadah orang pang amin. Mudahan kita sama itu. Nabi Muhammad jangan manusia. Gangan, sayur, wadai, makanan. Nabi Muhammad ujar Siti Aisyah, munya kada katuju sidin. Sidin bejauh. Kada pernah tuh. Masin. Anak belaki kaumnya kada kadinto Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh kada bisa mawadah makanan. Sidin punya kada sanang kada mau makan sama itu pak. Cuma mawadah kada. Makanan aja kada diwadah, apalagi manusia. Itu akhlaknya Nabi Muhammad. Jadi wa innaka la'ala khuluqin azim. Mudahan kawa menjaga muntung, amin. Ini penting banget pian muntung. Bahkan ulun melihat orang yang kada bisa menjaga muntung, macangan inya kehilangan agama. Kehilangan agama. Kehilangan agama. Ya kalau gara-gara memadahkan cocok kondi. Tahu cocok kondi? Cocok nang di rambut, galong tuh. Apa ngarannya? Sosok lain cocok, tusok. Nah, itu kalau cocok tuh cocok bentol. Tosok kondi lebih bagus daripada syariat Islam. Berucap sama itu agama hilang. Yang berpindah agama anu jaga muntong. Ketika Nabi Musa didapatakan di sungai tapampang pohon ngaranjigin Musa. Mu artinya sajarah, mu artinya maun, sa artinya sajarah. Berarti Musa artinya pohon lawan banyu lawan pohon, maka disebut Musa. Ulun memadahkan Musa itu artinya anak banyu. Mengapa Musa itu anak air? Karena dapat di mana? Dapat di atas banyu, diangkat oleh bini Fir'aun. Siapa ngarannya tak? Lain Masitah lain. Itu tukang suruh Asia. Berucap Asia, jaga muntong. Ujar Asia anu abahnya, kita kan kawin kan kada suwa, kada beanak nih. Kita gaduh supaya penjenuh hati ulun dan hati pian. Apa ujar Fir'aun? Nah, Fir'aun kasar, muntung nih kasar.
Ujar Fir'aun, la qurratun lak, la li, anu ikam ya, bukan aku. Ternyata Asiyah beriman, Fir'aun kada beriman. Seandainya Fir'aun berucap beadab, nggih kita gaduh, mudahan jadi penjenuh hatiku dan penjenuh Islam Fir'aun. Cuma Fir'aun kada berucap sama itu. Gaduh ikam je, aku kada. Pas dasar kada juga. Dinta. Sebuting lagi gara-gara pemuntungan. Muntung nih pian jaga-jaga bagus-bagus muntung. Tukang sihir Fir'aun adu kesaktian nah. Apa bebuhan tukang Fir'aun tuh kan manimbai tali-tali itu jadi ular. Jadi ular. Nabi Musa ada bisi tongkat. Nah, ada yang bagus. Ujar bebuhan tukang Fir'aun, wahai Musa, piankah manimbai bedahulu? Piankah manimbai bedahulu atau kami kah manimbai bedahulu? Nabi Musa tawa pian. Jangan bisa. Jangan bisa. Jangan bisa. Tertawa Nabi Musa. Paham lah pian. Tertawa Nabi Musa. Jadi ujar Harun, apa kamu tertawa? Lucu ada. Ana asyumu riha imanihim. Ulun kaai Harunai mencium bau imannya tukang ini mencium bau iman di mapa ulun kada tertawa. Jadi ujar Nabi Harun, kayak apa Musa ikam mencium? Dengarakan pandirnya tadi, inya beadab lawan Nabi. Piankah bedahulu menimbai atau kami kah? Adab pada tak? Piankah bedahulu menimbai kami kah? Tuh adab ngarannya. Jakanya sama aku bedahulu menimbai lah. Itu ada beadab ngarannya. Berarti hendak melangkahi Nabi. Gara-gara muntung aja beadab lawan Nabi, dasar beiman tukang sihir Fir'aun berarti. Cinta. Mudahan kita kawal menjaga muntung. Jangan coba-coba muntung melaknat Nabi Muhammad. Jangan coba-coba muntung melaknat Al-Quran. Jangan coba-coba muntung melaknat habaib. Jangan coba-coba muntung melaknat menyumpahi orang alim. Ulun takutan kalau kau mati kada beriman. Mudahan paham. Jaga muntung, jaga muntung, jaga muntung, jaga pangmuntung. Nah ini mudahan beuntung sebenarnya nami. Kemudian basor inggan situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak umrah bahaji, mudahan dapat bini nang salihah, anak cucu kita sampai hari kiamat mudahan salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khotimah.